Namaste. Vamos a liberar la tensión de la mandíbula con estos 3 sencillos ejercicios. Masajeamos el tejido conectivo en la zona donde se encuentran los músculos masticatorios. Inhala y exhala profundo. Inhala y al exhalar presiona el músculo lateral que se puede tocar dentro del hueco. Haz varias repeticiones. Inhala y al exhalar extrae la mandíbula hacia adelante, hacia un lateral, hacia el otro. Repítelo al menos 4 veces de cada lado.